Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Элькун тӧро Александр Соловьёв Удмуртиысь мер палаталэн кенешаз пыриськиз. Эскерем ужпумъёс пӧлысь валтӥсез луиз шаерамы люкаськем жуг-жагез интыян сӧзнэтэз кылдытон. Трос аръёс ӵоже инкуазямы кылдэм сюлмаськытӥсь югдурез асьмеос туннэ тупатыны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Россия президент Владимир Путин жуг-жагез висъянъя станциос, сое люканъя полигонъёс кылдытонлы саклык висъя. Матысь кык ар ӵоже Удмуртиын та ласянь уж быдэсак радъямын луыны кулэ, пусйиз тӧро. Чакламтэ интыосын кылдэм свалкаосты утялтом, нимысьтыз висъям азе люканэз радъялом. Та дырлы уж мытэмын. Азьланьтыса ватсалом на: Дэри ёросысь жуг-жаг люкан полигонэз «Чылкыт кун» федерал программа улсын ворсалозы. Соя отчы 90 миллион манет висъямын луоз. Кык ар куспын свалкаез быдэсак сюен шобыртозы. Нош собере отчы писпуос мерттыны чакламын. Али элькунын жуг-жагез люкан сизьым инты ужа. Куинезлэн 2019-тӥ арын лицензизы йылпумъяське. Соос ворсамын луыны кулэ. Чакланъёсъя, элькунын полигонъёс пуктозы Глазов, Вотка, Сарапул, Камбарка но Ува ёросъёсын. Со сяна, Глазов но Ижкар вӧзын жуг-жагез люкылон огъетъёс лэсьтозы. 2019-тӥ арын жуг-жагез люкан ласянь уж выль сямен радъяськоз. Котькуд улӥсь жуг-жагез поттон понна уксё тыроно луоз. Али 20–30 процентэз гинэ коньдон тыре. Чупчи шурлэсь ӧрзэ чылкытатыны 150 миллион манет кулэ луоз. Со сярысь пресс-конференциын ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Чупчи ассэ туж керӟег возе, тулыс ву ӧрысьтыз потэ но улон коркаосты басьтэ. Нош гужем Балезинын но Кожъюлын 20 сюрс пала улӥсьёс юон вулы ёрмо. Виктор Савельевлэн верамезъя, Чупчи шурез чылкытатонъя ӵектос дась ини. Туэ гужем со кун экспертизаез ортчоз. Собере уж кагазъёсты келялозы Москвае. Солы эшшо дыр кулэ луоз на. Но туннэ Балезино ёросын кылдэм югдур ӝегаскытэк ужрадъёсты кутонэз кулэ каре. Соин ик та толэзе ини отчы нимысьтыз тӥрлык, насос басьтозы. Нош 2018-тӥ арын ини Чупчи шурез муромытонъя но чылкытатонъя ӵектос ужаны кутскоз. Солы федерациысь коньдон вуоз. Солэн быдӟалаез элькунэн валче вылысь 150 миллион манет. Ӟырт кезьытэн но, пӧсь куазен но вутэк. Сыӵе югдур вылэ ӝожтӥсько Дэбес ёросысь Нижпыхтаын улӥсьёс. Гуртысь ву сётон сӧзнэт 30 ар талэсь азьло ини уже кутскисьтэмен лыдъяське. Со сярысь верало уж кагазъёс. 30 ар ӵоже ик гуртоос сисьмем гумыосынызы нюръясько. Ар кутсконысен Нижпыхтаысь сисьмем ву гумыос кык пол сямзэс возьматъязы ини, ӝожтӥське ву кыскись башняез чаклась Анатолий Главатских. Авариосты дыраз алон понна ву гумы сӧзнэтэз чакласез гурт кенешен быръёно луизы. Ву сётонэн герӟаськем учыръёс ар ӵоже лыдъянтэм трос луо. Интыен-интыен пӧсьтылэм гумыос тупатъям бере но пасясько. Ярам, санпинъя вулэн ӟечлыкез урод ӧвӧл. Нижпыхтаысь кузётэм водопровод али 136 юртъерлы ву сётэ. Улӥсько тани та ву башня бордын, нырысетӥез ик мынам корке юртъя, шуод. Соин ик мынам туж умой вуэ. Кыдёкын отын улӥсьёслэн урод ву понна, шуод, туж. Куддыр, пе, ӝытазе уг лу, только ӵукна гинэ, пе, султӥськом вазьгес ини, ву набирать кариськом, шуо. А ӝытазе, пе, вумы уг лу. Нижпыхтаысь ву гумы сӧзнэтлы ӝыны даур пала. Азьло солэн ӟечлыкез понна кыл кутӥз гуртысь эштос. Возёс бырем бере 2010-тӥ арын хозяйстволэн ваньбурезлэн люкетэз Зар-Медло гуртысь Калинин нимо СПК-е выжиз. Январской праздникъёсы милям как раз тӥяськиз вал насос, кран, бригада лыктылӥз СПК Калининысь, но адямиос Нижпыхтысь люкаськизы, юрттӥзы, лымыез сузязы, сэрттӥзы липетэз, малы ке шуоно насос воштын та липетэз сэрттоно милям. Унояз гуртъёсын ӵапак эштосъёс ву гумыосты тупатъян-воштон бордын ужало. Но таяз радэ Калинин нимо возёс ву гумыос понна кыл ӧз куты. Юридик кагазъёсъя та нуналлы гуртын ву сётон сӧзнэт чылкак пусйымтэ. 90-тӥ аръёсы ву сётон сӧзнэтэз вужмемезлы луыса уж кагазъёс вылысь ӵушиллям ни вылэм. Озьыен, Пыхтаын сисьмыса ке но уже кутӥськись гумыос 30 ар пала ни кузётэм лыдъясько. Татын ситуациез туж урод, процент изнашивания туж бадӟым. Прорыв луылэ ежемесячно. Толалтэ но, гужем но пыр луылэ прорыв, куддыръя трубаосыз воксё чигисько. Та выллем югдур али вылысьтыз вылаз пумиське, валэкто элькунысь ЖКХ-я но дыкужымъя министерствоын. Кылем даурлэн пумаз учётысь поттэм ву сӧзнэтъёсты тупатыны коньдон ӧвӧл. Туннэ шаерысьтымы 85 процентэз гумыос сисьмемын. Али муниципалитетъёс югдурез тупатон бордын ужало. Готовится технический паспорт на вот эти водопроводы. Готовятся документы в суд для признания бесхозяйными. В будущем для передачи в муниципальную собственность и в последующем передачу в концессию водоснабжающую организацию. Сисьмем гумыосты тупатыны туэ элькунысь 22,5 миллион манет уксё висъяны чакламын. 1,5 миллион манет сётозы Дэбесъёслы но. Ёросын артезиан скважинаез, водонапорной башняез но ӝыны иськем ву гумыосты тупатозы. Юргис Алексеев, Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 25 эмъясьёс туэ 1 миллион манет коньдон басьтозы быдэн. Ваньзы соос ужан удысэз гуртъёсын нуо. Со сярысь тазалыкез утёнъя министерстволэн коллегиез вераз министр Алексей Чуршин. Кылем арын сыӵе юрттэтэз 69 эмъясьёс басьтӥзы. Туэ но гуртын ужаны мылкыд карисьёс тросгес луизы ке но, юрттэтэз басьтыны котькудӥз быгатоз. Коньдэт сярысь катэ воштонъёс пыртыса, программалы чаклам уксёлэсь быдӟалазэ йылэтыны луоз, шуиз министр. Малы ке шуоно, 60 процентсэ коньдонэз эмстрахование федерал фонд сётэ. Тодады вайытом, программалэн куронъёсызъя ӧнерчиослэн арлыдзы 50 аресозь но вылӥ образованизы луыны кулэ. Удмурт пиналъёс нош ик Россиез котыръяны потозы. Калык эктонъя «Чельбеляй» студия толэзь шорын Карелие мыноз. Эктонъя коллективысь 14 улос усточиос «Круга» нимо фольклоръя ансамбльлэн юбилеяз дасясько. Чебеляйёслэн карел эшъёссылы туэ 25 ар тырмоз. Асьме пиналъёс соосын «Мост» калык куспо нылпи проект радын тямысэтӥ арзэ кусып возё. Таӵе герӟетъёслы луыса пиналъёс ар куспын пӧртэм каръёсы вуыло. Пӧртэм каръёсы ӵем ветлӥськом, кылсярысь, Москвае ветлӥм, Кудымкаре ветлӥм, Петрозаводске ветлӥм. Мыным туж кельшиз Москваын бадӟым сценаын эктыны. Адӟем карымон но гурт адями. Калык пӧлын вӧлмытэм юалляськонъёслы йылпумъянъёс лэсьтэмын 2016-тӥ ар понна. Проект берло толэзь ӵоже мынӥз. Со дыр куспын шаерамы улӥсь котькуд адями быгатэ вал куаразэ сётыны аслыз кельшымон но азинлыко адями понна. Лыдъясьёслэн пусъемзыя, азьпала потэмъёс шараяськизы нырысетӥ арняосаз ик ни. Кинъёс соос, тодӥз Анастасия Тутаева. Залын пукисьёс пӧлысь котькудзэ азьветлӥсь шуыны луоз. Но дассэ гинэ соос пӧлысь кӧня ке дыр ортчыса «Адӟем карымон» нимо данъетэн пусъёзы. Вить пӧртэм номинациосын быдэн одӥг воргорон но одӥг кышномурт быръемын. Политика но кивалтон удысын адӟем карымон воргоронэн шаерамы улӥсьёс лыдъяло Владимир Петрович Невоструев. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез. Владимир Невоструевен артэ Инесса Рябова. Со но кивалтон удысын «Адӟем карымон» номинациын вормиз. Кышномурт али кык бадӟым ужез валтэ. Инесса Рябова Удмурт Кенешлэн Глаз ёросысь ёзэтэныз но ёросысь гуртоослэн профсоюзэнызы кивалтэ. Мон тодӥсько Инесса Анатольевнаез пичи дырысеныз, та туж сэзь нылаш вал, умой дышетскылӥз. Котькыӵе ужрадъёсы мылысь-кыдысь кутскылӥз. Соин ик лидер та вал классын. Ужаняз но озьы ик, быдэ вуэм бераз но та лидерствовать каре. Ужбергатон удысъя азьпала потӥзы Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова но Пичи Пурга ёросысь ужбергатӥсь Павел Чушьялов. Культура но искусство номинациосын азьмынӥсьёс Йӧскалык театрысь артистка Наталья Буранова но Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Наука но дышетон удысын тодосчиос Вера Пантелеева но Василий Ванюшев. Гурт удыс номинацие калык быръиз Можгаысь Валентин Владимировез но Эгра ёросысь Ольга Соловьёваез. Эгра ёросысь туж пусйымон, Эгра ёросысь Ольга Соловьёва, ёрос администрациысь гурт ужъёсъя управленилэн кивалтӥсез понна нырысь гожтэтъёсын вуыны кутскизы куараос. Адямиос кинюртэмъёссэс бичаса лэзё со понна вот асьсэлэсь куаразэс. Адӟем карымон адямиез быръён уж толэзьлэсь кема кыстӥськиз. Та дыр ӵоже чотасьёс кие азьветлӥсьёс понна уно сюрс куара вуиз. Проектэз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания «Удмурт дунне» газетэн ӵош ортчытэ. Милям конкурсмы куинь номинацие ялӥськиз: устоез кивалтӥсь, выжыоссэ утись но ӟеч сюлэм. «Ӟеч сюлэм» номинациын вормись Шаркан ёросысь Николай Васильевич Вахрушев. Со туннэ татчы лыктӥз быдэс семьяеныз. Николай Вахрушевлы тужгес но трос куара люканы юрттэм нылыз. Со нимысьтыз данъет, шуэ воргорон. Нош мар шумпоттэ но сюлмаськытэ мукетъёссэ адӟем карымон адямиосты? Со но трос мукетыз сярысь тодыны быгатоды арня пумын ужрадлы сӥзем «Куинь светъёс» программаын. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.